Goba msenge udlweta imbuti. Ah ngiyakukhumbula ngwenyama mhlazana kuphithi kothele libhodla libhubezi labhuza likhafula umlilo lithi majaha hlalani etindvukwini anginicithi kodwa ngithi hlalani etindvukwini sathi sisuka sive naso sivuka umbhejazane sivuka injebovu sesithi sona sesifunela hulumende waso eh na president labuvakala libhubezi eh lemashwadi libhodla lisho lithi nakukhanyanwa akukhanyanwe eh lathi mina angidialogi netilima angidialogi netimbemansako lathi nine lenithi nifuna eh, eh kuthatha live lemalangeni kuthatha ubukhosi nithi nitifunela president nitsakiwe nibhema insango angidialogi eh netimbemansango angidialogi nebantu abadzala kusho libhubezi labhuza saliva libhodla umlilo likhafula lisho lithi eh sithe kusuka kwathi him eh sathi naku naku kwathi hamu eh sathi ehe kwathi him sathi sebheke lokhu kwathi hamu kusho lona libhubezi labhuza ah nemambala mswati uphi mswati nangu nangu emagumeni abonyoko ngoba mswati uchamile engani uchamele enkomeni wachamela nakumuntu hayi awucejwa msakandaba uyimbube udle emathole ezinyathi baye.